Merhabalar, bugünkü videomuzun konuğu karşınızda duran mekanik klavyelerin switchleri. En popüler 4 tane Cherry MX switchleri dururken şu kısımda da 2 tane Razer'ın switch'i bulunuyor. Şimdi switchlerimizin detaylarına ufaktan değineceğim. Mekanik klavyeleri 3 tane kategoriye ayırıyoruz. Onlardan bahsedeyim. Öncelikle ilk türümüz liner dediğimiz dokunsal olanlar. Yani dokunsal olanların en popüler türü black ve red türleridir. Oldukça sessiz çalışırlar ve herhangi bir geri bildirime sahip değillerdir. Bu geri bildirimin hem avantajı var hem de dezavantajı var. Geri bildirimin olmaması tuşa basıp bastığınızı anlamamanıza neden oluyor. Fakat bu geri bildirim, yani şu geri bildirimden bahsediyorum. Şu klik sesi ve o aradaki basmadaki güç dalgalanmasından bahsediyorum. Bunda olmaması oyunlarda aslında bir yerde avantaj sağlıyor sizin için. Daha hızlı tuşa ard arda basmanızı sağlıyor. Bundan dolayıdır ki FPS oyuncularına önerebileceğim 2 tane switch türü hem black hem de red'tir. Cherry MX Black switchlerin basma hissiyatı biraz sert olduğundan dolayı aslında sıkıntılar çıkartabilir sizin için. Dilerseniz şöyle detaylarına bir başlayalım. Öncelikle kırmızıdan başlayalım. Davranış olarak doğrusal gördüğünüz üzere, yani herhangi bir takılma, tıkanma olmuyor basım anında. Basım hissiyatı anlamında hafif ve yumuşak diyebilirim. Harekete geçirme kuvveti 45 gram. Gram derken aslında santinewton'dan bahsediliyor ama santinewton'da yaklaşık olarak bir santinewton aşağı yukarı 1 grama eşit olduğu için 45 gramlıkta bir ağırlığından söz ediyoruz. Yani her basıma 45 gramlık bir ağırlık uyguluyoruz. Harekete geçirme noktasından bahsettiğim, yani kavrama noktası diyebiliriz arabalardaki. Buna 2 milim bastığımızda, herhangi bir şeye bastığımızda algılıyor. Toplam yolculuk mesafesi dediğimizde bu travel gene burada da aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Toplam, yani aşağı kısmı ulaşana kadar ki basım mesafesi de 4 milimetre. Ses seviyesine de sessiz diyebiliriz. Zaten şu an saatlerdir basıyorum. Kimsenin herhangi bir ses duyduğunu düşünmüyorum. Cherry MX'lerin ürettiği kırmızı switchlerin basım ömrü de 50 milyon. Mekanik klavyelerin en büyük diğer klavyelerden ayrılması basım ömrünün fazla olması. Normal membran klavyelerde 5 milyon ya da 2-3 milyon gibi bir ömür sunuyorlar. O da zaten klavyenin kalitesinden kalitesine değişiyor. Red switchleri özellikle ben FPS oyuncularına çok fazla öneriyorum. Yazı yazmak isteyenler de alabilir, fakat tabii ki de yazı işlerinde direkt hani red alın geçin diyemem. Daha iyi switchler bulunuyor ama oyun için en ideal switch'in red olduğunu söyleyebilirim. Gönül rahatlığıyla dilerseniz yine liner, yani doğrusal switch türlerimizden devam edelim. Black aynı şekilde doğrusal basımı destekliyor. Basımı ağır, ciddi anlamda 45'ten 60'a geçerken çok büyük bir fark hissediyorsunuz. Harekete geçirme kuvveti 60 gram dediğim gibi. Red'deki gibi harekete geçirme noktası ve toplam yolculuk mesafeleri aynı. Yani 2 milimlik basımı algılıyor. Toplam yolculuk mesafesi de 4 milim. Ses seviyesinde sessiz olduğunu söyleyebilirim aynı şekilde. Ömür olarak da gene Cherry MX adına konuşursam gene 50 milyon ömür sunuyor sizin için. Aynı şekilde FPS oyuncularına ciddi anlamda önerebileceğim bir tuş. Hatta eliniz böyle üstündeyken şu şekilde bırakıyorsunuz. Red'de belki basmalara denk gelebilirsiniz, yani klavyede. Çünkü ufaktan bir dokunduğunuzda yazdığını, yani işlediğini fark edeceksiniz. Fakat Black bunda biraz daha size tanıyor. Hemen devreye girmiyor çünkü sert olduğundan dolayı. Fakat yazı yazmakta ciddi anlamda büyük sıkıntılar yaşarsınız ki ben yaşıyorum. Black Switch kullanıyorum. Gönül rahatlığıyla da söyleyebilirim. Yani yazı işlerinde alıyorsanız, yani yazı yazacaksanız ekstra olarak pek önermiyorum. Şimdi geçelim diğer türlerimize. Aslında 2 tür daha var ama tek türde yan dal olarak birbirinden ayrılıyor. O yan dal ayrıldığından dolayı da 3 tür varmış gibi lanse edilebiliyor. Şimdi bahsedeceğimiz switch türü tackle dediğimiz, yani dokunsal switchler. Genellikle harekete geçirme noktası seyahat süresi dediğimiz, yani basım süresi, basım mesafesinin orta kısmında bulunan bir darbe bu hissettirilir. Yani şu orta kısımda bir darbe hissediyorsunuz. Şöyle doğrusal hiçbir engele takılmadan değil, bir engel var ve o engeli siz hissediyorsunuz basarken. Bu da aslında bir geri bildirim olduğu için basım hissiyatınızı kolaylaştırıyor. Yani bastığınızı anlıyorsunuz. Diğer
şu iki switch türünde, yani liner, doğrusal switchlerin en büyük sıkıntısı aslında bu bir yerden avantaj dediğim gibi. Bastığınızı hissedemiyorsunuz. Dokunsal switch'te de bu tarz bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ama tabii ki de farklı dezavantajla karşı karşıyasınız. Şimdi geçelim Cherry Brown'un özelliklerine. Dediğim gibi davranış olarak dokunsal basımı destekliyor. Orta diyebileceğimiz bir hissiyata sahip. Bir ortada engel olduğu için bunda kuvvet anlamında şöyle bir ayrım var. Harekete geçirme kuvveti 45 gram, fakat zirve gücü dediğimiz gücü de 55 gramlık bir güce sahip. Yani 45 gramda harekete geçiyor, 55 gramda da hareketini tamamlıyor. Harekete geçirme noktası dediğimiz o noktada 2 mm. Toplam mesafesi de aynı şekilde 4 mm. Sessiz çalışıyor. Gene orta bir sese sahip olduğunu söyleyebilirim diğer switchlere oranla. Ki zaten en son keycap'larını takarak da bakacağız seslerine. Gene ömür olarak da Cherry MX türünden bahsediyorsak 50 milyonluk bir ömrü bulunuyor. Oyun ve yazı işleri için ideal. Orta top dediğimiz orta halli yani Cherry MX ürünlerinin arasındaki en orta ürün bu. Şimdi geçelim en popüler switch'imiz olan Blue Switch'e. Şimdi Blue Switch'te şöyle bir durum var. 3 türden bahsettik. Bunda clicky dediğimiz tıklanabilirlikten bahsediyoruz. Aslında gene dokunsal ama dokunsalın yanı dışında bir de tıklanabilirlik işin içine giriyor. Bu ne demek oluyor? Zaten şu basımdan anlıyorsunuzdur, sesten. Şimdi davranış olarak tıklama diyoruz. Hissiyat olarak ağır diyoruz. Yani Black kadar değil ama yani en azından basarken anlamıyorsunuz aslında, ama zirve güç anlamında gene maksimum gücü 60 gram Blue'nun. Harekete geçirme kuvveti 50 gram. Harekete geçme noktası da 2.2 milim. Diğer ürünler arasındaki en geç harekete geçen ürün. Bundan dolayı oyun oynayanlar için pek önermiyorum Blue Switch'i. Yüksek sesli olması da zaten ekstra bir dezavantaj. Kimi için avantaj ama benim için dezavantaj. Gene Cherry MX firmasının ürününden bahsediyorsak 50 milyonda tuş ömrü sunuyor size. Şimdi bunu zaten en çok kullanılan dalı yazı yazma işleri, ama tabi yazı yazarken tek başınıza olmanız gerekiyor, yoksa karşı tarafın kafasını şişirmeniz yüksek ihtimal. Klik sesi de zaten en meşhur özelliği bu switch'in. Şimdi geçelim dilerseniz Razer ürünlerine. Razer aslında Cherry MX'in bu patentinin süresi geçtikten sonra Kahil firmasıyla yaptığı anlaşma sonucunda switchlerini ortaya çıkardı. Aslında switchlerin şu iki ürünün aynısı, sadece biraz daha toplanmış hali. Razer da kendi switchlerini kendi üretmiyor zaten. Farklı firmalara ürettiriyor. Ondan sonra damgasını vuruyor, geçiyor. Bir de bunların dışında bir de yeni çıkarttıkları sarı yani yellow switchleri var ama şu an bende yok kendisi. Şimdi green üründen bahsetmeden önce şu gene turuncuya bir bakalım. Turuncu da dokunsal yapıda. Brown'la zaten yaklaşık olarak aynı. Gene aynı şekilde orta hissiyatı var. Hareket kuvveti 45 gram, zirve kuvveti de 55 gram. Aşağı yukarı zaten aynı dediğim gibi. Aslında aynı zaten, aşağı yukarısından değil, aynı. Harekete geçirme noktası sadece 1.9 milime indirilmiş. Bunda 2 milimdi hatırlarsanız. Toplam mesafesi de aynı 4 milim. Sessiz çalışıyor. İşte bir de Razer'ın kendi etiketini burada vurmuş. İşte ömürleri de 60 milyonla 80 milyon arasında değiştiği söyleniyor. Brown için söylediğim her şey turuncu için de, yani orange için de geçerli. Onun için fazla uzatmadan şu an green'e geçelim. Green'i zaten merak ediyorsunuzdur ya da bilen biliyordur. Onu da blue ile aslında ayırmamak gerekiyor. Tek farkı, birkaç farkı var aslında. Tek farkı değil. Gene tıklamayla çalışıyor. Hissiyat olarak ağır diyebilirim. Hareket kuvveti 50 gram. Zirve gücü de 55 gram. Harekete geçirme noktası gene aynı Razer ürünleri gibi 1.9 mm. Toplam yolculuk mesafesi 4 mm. Yüksek sesle çalışıyor ve yine Razer'ın 60 ve 80 milyon arasında bir basım ömrüne sahip olduğunu da söyleyebilirim. Oyun anlamında da, yani kullanım anlamında da Blue ile alakalı aynı şeyi söyleyebilirim. Tek farkı bu switchlerde şöyle bir özellik var. Harekete geçirme ve tekrar devreye sokma diye bir mesafesi var bunların. Klasik olarak yani Blue'da 0.7 mm iken
Razer 0.4 milimetreye kadar indiğini söylüyor. Yani bu ne demek oluyor? Şu şekilde bastığınızda fazla elinizi yukarı çıkarmadan tekrar basabileceğiniz anlamına geliyor. Siyahtan başlayalım. Şu ikisi arasında bir ses farkı yok. Sessiz diyorsak işte bunlar sessiz. Aşağı yukarı aynılar ses anlamında. Şimdi geçelim merakla beklediğiniz iki ürüne. Yani açıkçası mekanik klavye kullanırken şu iki ürünü normalde kendim kullanmasını sevmem ama yani şöyle bastıkça basası geliyor insanın. Yani o konuda da sevenlerin neden sevdiğini anlayamıyor değilim. Anlayabiliyorum ama işte ben kullanmak istemezdim açıkçası kendi kullanımımda. Son söze gelirsek ben size önerebileceğim iki tane switch var. Brown ve Red. Tabi Razer ürünü alırsanız da Orange'ı önerebilirim ama tabii kendi zevkiniz ve ihtiyacınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Ama ben yazı yazmak için Brown'u, oynamak için de Red'i önerebilirim. Videomuzun da sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yararlı olmuştur bu video sizin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın.